Elus on põhimõte, et kui me saame midagi, milleks me veel ei kvalifitseeru, siis väga tihti see asi, mida me oleme siis võidanud kätte, võib-olla ka liiga vara ja ebaküpselt nagu kätte saanud, kipub hoopis olema hävitav, mitte õnnistuseks. Üks kütkestavamaid lugusid Uues Testamendis, Luuke evangeeliumis, 15. peatükis, on lugu kadunud pojast. Lugu selles, kuidas kadunud poeg läks oma isa juurde, küsis tema käest selle osa varandusest, mis pidi kuuluma talle või saama talle tulevikus. Kuidas ta siis läks ja oma enda pooliku elufilosoofia ja põhimõtetega kaotas kogu selle varanduse, jõudis oma elus kõige madalamasse punkti ja selles punktis siis parandas meelt, otsustas tagasi minna oma isa juurde ja me loeme ka selles loos muidugi veel teisest vennast, kes tal oli ja see on lugu omaette. Ja kuigi kadunud poja lugu on üks kaunis ja ilus lugu, mida lugeda, mis sisaldab iseenesest oma looga teatud elumoraali ja õpetuse, siis nii nagu ülejäänud kogu Jumala sõnas piiblis, on peidetud nendesse lugudesse ja salmidesse veel palju enam ja rohkemat. Nüüd kõik, mida Jumal teeb seda vastavalt teatud mudelile ja printsiibile, mis on tema kuningriigis paika pandud. Ja kui me leiame Jumala sõnast need põhimõtted ja need mudelid ja rajame oma usu selle ja ehitame need oma elu aluseks, siis ma usun, et me saame edu ka oma enda eludes täna selles tunnis ajas, kus me elame. Täna me tahame vaadata selle peale, kuidas kadunud poja elu allakäik algas, kuidas see spiraal hakkas liikuma suunas, mida ta tegelikult ei tahtnud. Ja vaatame ka selle peale, milliseid otsuseid oma elus teha, ja kuidas sellest spiraalist välja tulla. Meie elud koosnevad meie valikutest ja on üles ehitatud sõnadest, mida me oleme rääkinud. Või need on olnud sõnad, mis on räägitud meie ellu, mis on olnud loovad sõnad ja kujundanud meie minapilti ja meie suhtumisi, meie motivatsiooni, võib-olla ka unistusi, ja sellega ka meie saatust. Noor mees, kelle elu peale me tahame täna vaadata Luuke evangeeliumist 15. peatükist, lugu, mida piibel nimetab kadunud poja looks, on mees, kelle valikud määrasid ära tema elu. Sõnad, mida noor mees ütles oma isale ühel päeval, anna mulle, olid sõnad, mis alustasid teatud hävingu teekonda tema elu jaoks. Me näeme seda hiljem tema elu sündmustest, sellest, kuidas tema elu keerdkäik läks, et tõepoolest tema valikud viisid teda lõpuks kõige madalamasse paika tema elus. Oli see kuid hiljem, oli see aastad hiljem, sellest loost me seda täpselt teada ei saa. Aga hiljem, kui ta oli näinud, mis tema valikud tema elus oli teinud, oli nendest valikutest ta meelt muutnud ehk meelt parandanud, tulid oma isa juurde ja sõnad, mis ta ütles oma isale, tee mind või tee minust, olid sõnad, mis hakkasid uuesti kokku panema tema elu, taastama teda ja tooma teda elus paika, kus ta elu oli tegelikult mõeldud olema. Elus palju tähtsam sellest, mida me saame, on see, milliseks me saame, kelleks me saame. Tihti inimene läheb tööle ja kõik, mis teda huvitab, on palganumber, mis ta sealt saab. Aga me peame küsima enda käest, et mida see töö teeb meis eneses, milliseks inimeseks ta meid kujundab,
Millised põhimõtted ta meie sisse paneb, millist tugevust ta meie sisse ehitab, et kas see on minu jaoks väljakutse, kas see arendab mind, kas see toob mind elus lähemale sellele, mis on minu kutsumine, minu ülesanne. Me peaks küsima selliseid küsimusi enda käest. Sellepärast, et palju enam tähtsam tõepoolest sellest, mida meile elus antakse või mida me suudame taodelda, on see, milliseks inimeseks me ise kujuneme. Elus on põhimõte, et kui me saame midagi, milleks me veel ei kvalifitseeru, siis väga tihti see asi, mida me oleme siis võidanud kätte, võib-olla ka liiga vara ja ebaküpselt nagu kätte saanud, kipub hoopis olema hävitav, mitte õnnistuseks. Inimene, kes ei suuda toime tulla autoriteediga, kes ei ole oma seesmise inimese poolest veel kasvanud sinna maani, nagu ütleb ka Piibel, et ärge andke koguduse ülevaataja ametit noorele, et ta ei langeks ega uhkuse tõttu. Ja selle tõttu elus on väga tähtis muutuda selliseks, nagu Jumal on meid kutsunud ja vaadata selle muutuse protsessi peale tervitades seda ja olles nagu rõõmus, et need asjad juhtuvad meie sees. Tihti elus selle tulemusena, et meie oleme saanud teatud kasvu juurde jõudnud, saanud teatud küpsuseni, need asjad tulevad meie ellu iseenesest. Noor mees nõudis isa käest varandust, õieti siis poole sellest varandusest. Nii kui sa paned hoolega tähele see suhtumine, millega ta isa juurde tuleb. Ütleb, isa anna mulle kätte see osa pärandist, mis saab minule. Nüüd, kui ma õieti aru saan sellest, siis pärand peaks tulema alati peale inimese surma. Ja ta pärandab midagi oma lastele, pärandab midagi kellegile. Nüüd noor mees läheb isa juurde samal ajal, kui ta elab ja nõuab tema käest osa seda varandust, mis peaks temale saama alles peale isa surma. Teiste sõnadega. Ta ütleb, isa, tead, mul ei ole siin tahtmistega viitsimist istuda sinu moraali lugemise all, istuda siin sinu kojas, sinu põhimõtete järgi käia. Mul on omad ideed, kuidas elu võiks elada hoopis paremini. Vabadus annaks mulle võimaluse asju teha minu moodi, mul on oma unistused. Andke mulle võimalus ja ma näitan, mida ma võin oma eluga teha. Ja isa jagas varanduse nende kahe venna vahel. See on huvitav, et tihti meie elu ei ilmuta teatud mõrasid ja teatud puudujääke ennem, kuni teatud võimalused meie ellu tulevad. Raha meie ellu tuleb, võim meie ellu tuleb, teatud situatsioon meie elu tabab, kus me oleme võib-olla teatud isikutega koos, võib-olla väga pikalt. Ja siis me näeme, et teatud iseloomu puudused või teatud valed põhimõtted ilmuvad välja. Samal ajal kui üksind olles me juba arvasime, et meie on kõik väga hästi. Nii et kui noor mees selle raha endale nõudis, siis tegelikult raha sellises paigas, kus ta oli omadega, hakkas talle tegelikult rohkem kahju tegema kui head. No selle punkti juurde me tuleme hiljem tagasi. Aga elus palju tähtsam sellest, mida me saame, mida me suudame nagu kuskilt kätte saada, on see, kelleks me saame. Töö juurde minnes peaksime me uurima, mida see töö meist teeb. Kuskilt mingi asjaga tegeledes me peaksime alati küsima seltskond, kellega me läbi käime, mida need inimesed minule teevad, milliseks ma muutun selles seltskonnas, mitte ainult selle peale, mis ma sealt saan. Aga milliseks mina saan? Ma kuulsin mõned aastat tagasi päris huvitavast statistikat. Ma vaatasin ühte dokumentaalsaadet loterii võitjatest. Ja see loterii võitjate dokumentaalsaade oli tehtud siis Inglismaal, kus päris mitmed inimesed selles saates olid võitnud väga suuri summasid. Kui ma ei eksi, siis kõige suurem summa oli seal 90 miljoni inglise naela juures. Teised olid seal võib-olla võitnud mõnikümmend, mõni ainult 4-5, aga isegi 4-5 miljonit inglise naela, me kõik saame aru, on väga suur raha. Ja statistika uuris nende inimeste elusid enne nende võidu saamist ja siis mingi aeg pärast seda, kui nad olid selle võidu saanud ja kuidas nende elu läks.
Ja nad leidsid, et enamus nendest kaotasid oma raha, mitte nüüd kaotasid kuskile metsavahele, aga jäid sellest ilma ja see raha pudenes nende käest või kaotas siis väärtuse selle näole, nad ossid asju, mis lagunesid ja tõesti ei olnud targalt tehtud ostud, vähem kui 4 aastaga olid nad tagasi samas paigas, kus nad olid finantsiliselt olnud ennem seda või isegi hullemas seisus. Ja sellepärast raha ühtegi inimest ei muuda tegelikult. Raha ainult võimendab seda, mis inimene juba on. Ja inimeste põhimõtted ja nende väärtushinnangud olles nagu nad olid, raha pani lihtsalt need kasvama, nad läksid ossid omale igasuguseid masinaid, paate, villasid, erinevaid asju ja neil puudus tegelikult sisuliselt võimekus raha paljundada. Ise loom tulla toime võimuga, mida raha nende ellu tõi. Moraal, et targalt ringi käia selle rahaga, miks mitte ka selline vaoshoitus, et mitte tormata kohe järgmine päev ostma need asju, mida nad olid unistanud, näinud televiisorist, keegi kannud seda, keegi sõitis selle autoga. Ja sellepärast see sisemine muutus meis ja iseloom ja moraal, mida me endas arendame, me võime seda teha ilma selle, et meil üldse raha on, on palju enam tähtsam kui lihtsalt see, et keegi ulatab sulle suure summa raha. Ja Jumal töötab meie seespidis inimese sees, meie iseloomu kallal, meie sellise südame inimese kallal, et me võiksime muutuda selliseks, et ta võiks meie ellu tuua neid asju omal ajal, mida me suudame siis ka kanda. Sellepärast nõnda tähtis on arendada ennast seespidiselt. Üks põhjus näiteks, miks mina loen raamatuid, on sellepärast, et inimestel, kellel on midagi, mida mul veel ei ole, järelikult teavad midagi, mida mina veel ei tea. Ja mul ei ole vaja tingimata nende inimeste raha, mul ei ole vaja nende, ma ei tea, varandust ja neid võimalusi tingimata, mis neil on, aga ma vajan nende tarkust. Ja tihti see on kätte saadav lihtsalt selle läbi, et ma lähen raamatu poodi ja võtan riiulist raamatu, ostan raamatu, mille kallal ja mille tarkuse, nagu kallal on see inimene tööd teinud kogu ma elu, võibolla väga palju läbikukkumisi, kibedust ja valu, läbi elanud, et panna kirja teatud tarkuse sõnad, millest mina võin ammutada. Ja see tarkus minus on palju tähtsam kui võibolla materiaalsed asjad. Me unistame materiaalsetest asjadest. Me loodame, et kui meil oleks see, iga inimene on mõtlenud nõnda. Võibolla mõni on mõtlenud, et kui tead, Bill Gates annaks oma 70 miljardist 1 miljardi mulle, ta kaotaks palju, ta isegi saaks aru, et ta midagi oleks puudu. Küll ma selle rahaga teeks, kui ma võidaks loterii, kui ma saaks need summad, siis ma ostaks seda, siis ma ostaks teist. Ja see juba näitab, kus meie hoiakud ja suhtumised on. Aga sõber, kui me arendame endas seda oskust paljundada, kasvatada, seda, mis sul praegu on, see võibolla on väga pisukene. Mu küsimus sul on, kas oskad seda paljundada? Või on iga raha lõpus liiga palju kuud järgi su elus? Ja nõnda, kui meil puuduvad need oskused veel, siis raha isenesest või varandus isenesest ei too veel seda õnne ja head, mida me loodame. Sest kadunud poja elus, see raha, mis tema ellu tuli, üleöö, kui isa jagas pool varandust temale, hakkas põhjustama tema hemingut. Tema elu läks allapoole, mitte ülespoole. Ja tõde on ka elus selles, et mille iganes juurest me ei suuda nagu ära jalutada, mis on meile nii tähtis, millest me hoiame 10 küünega kramplikult kinni, on midagi, mis omab kontrolli meie üle. Ja kadunud poeg, ta oli ihaldanud seda varandust, ta oli ihaldanud seda võimu, seda sõltumatust, saada isa juurest minema, saada raha, saada oma võimalused. Ja me näeme sellest loost, et see mitte ei toonud talle seda lubatud vabadust ega õnne, vaid ta sai teatud filosoofia ja mõtlemise orjaks, mis viis talle lõpuks tema põlvedele või isegi näole pikali, võiks öelda mudasse, kui ta hiljem toitis sigu
ja alles siis ta hakkas mõistma teatud tõdesid elukohta, mida me tahame jagada hiljem veel selles loos teiega. Kadunud poeg tuli oma isa juurde ja ütles, anna mulle kättes osa varandusest, mis kuulub mulle. See motivatsioon, millega isa juurde tuli, ei on midagi muud kui lihtsalt himu. Himu soovib rahuldada ise ennast, isegi teiste arvelt, sest himu soovib saada. Armastus see vastu, aga soovib rahuldada teisi, isegi ise enda arvelt, sest armastus soovib anda. Kõik, mis motiveeris selle kadunud poja mõtlemist, oli lihtsalt himu, mida tema võiks saada. Saada kätte see osa varandusest, saada see jõukus endale ja muidugi, nagu me hiljem näeme, kogu tema soov oli lihtsalt minna ära kaugele maale ja elada seda elu nii, nagu tema tahtis elada oma põhimõtete järgi ja nii-öelda vabaduses. Kahjuks muidugi see elustiil ja eluviis tõestas seda, et ta ei suutnud nende põhimõtete alusel edukat elu elada. Sest teatud iseloomu omadused, teatud puudujäägid meie suhtumistes, nagu selle noore mehe puhulgi see himu, millega ta tahtis teatud asju saada, põhjustas alla käiku temal, kus ta iganes ka ei olnud. Oli see samas kodus, oli see võõral maal, oli see ükskõik, kus ta iganes ka ei olnud. See põhiline probleem on see, et me võtame ise ennast kaasa nendesse olukordadesse. Kui tihti me mõtleme, et kui ma ainult saaks sellest olukorrast minema, kui ma saaks siit maalt minema, kui ma saaksin kuskile teisele maale minna, kus on palju paremad võimalused, kus minu andi tunnustatakse, kus ulatatakse õbekandikul mulle suurepärased privileegid ja võimalused asju teha. Aga mida me tihti ei mõista on see, et kui teatud olukorrad on lahendamata meie oma enda südames, kui me ei ole mõistnud teatud asju, miks nad nii juhtuvad, me ei ole leidnud vastused nendele. See, et inimene, mees lahkub ühest abielust ja kargab järgmisse, ei tähenda, et see järgmine on edukam. Statistik isegi ütleb nõnda, et kui tavalistest abieludest pooled lähevad lahku 50%, siis isegi 70% lähevad lahku need, kes on teiskorda abielus. Põhjus tihti selles, et nad ei õppinud oma minevikust. Nad ei teinud teatud järeldusi. Nad arvasid, et see olukord lihtsalt on nende probleem ja kui nad saaksid teise naise, kõik muutuks hoopis paremaks. Mida nad aga ei mõistnud, oli see, et probleem oli neis endis. See on täpselt nii, nagu üks mees vahetab töökohti ja süüdistab oma ülemust. Iga kord, kui ta järgmise koha pöörde läheb, kui ta räägib teiste töökaaslastega, ta kirub, kui halb tema ülemus oli, kui ebaõiglane see oli. Ja ometigi ta liigub ühest töökohast teise. See sama stsenaarium kordub tema elus. Ja uskumatus on patu aluseks. Uhkus on patu tugevus ja petlikus on patu loomuseks. Ja uhkus keelas tal vastu võtmaks korrigeerimist isalt. Ta tahtis elada sõltamatult, ta ei olnud õpetatav ja ta siirus ära kaugele maale. Jumal ei otsi meie käest peamiselt meie võimekust, kuigi see on hea, kui meil on võimekust. Jumal ka enne kõike ei otsi meie kätte saadavust, kuigi see on oluline, et me oleme kätte saadavad temale. Jumal otsib meis õpetatavust. Ma mäletan ühte lugu, mis ma kuulsin ühest mehest, kes sõitis autoga ja otsis ühte teatud aadressi. Tänapäeval muidugi on navigatsiooniseadmed, GPS-id meil autodes. Me tihti ei vajagi nii-öelda otsida enam midagi, aga tollel mehel puudus see ja ta seikles seal tänavate vahel püüdes leida, kus on see koht, kuhu ma minema pean. Muidugi meeste puhul on tõsi asi, et enamus mehi ei küsi kunagi juhtnööre. Naised tahavad auto kinni pidada ja palud isegi mehel, kuule küsi, kuhu me peame minema. Aga mitte mehed, meeste suhtumine on, mina tean, kuidas asi käib. Ja tema seikles seal tänavate vahel ja siis ta nägi ühte väikest putkat sealt, kus oli jäätse kiosk ja väikene tüdruk, kellel oli punane kleit, ostis sealt jäätist.
Ja muidugi tema sõitis seal piirkonnas ringi, ta otsis ikka kogi oma seda maja, kuhu ta pidi jõudma. Mingi aja pärast ta nägi jälle seda väikest tüdrukut punase kleidiga ja ainuke vahe oli selles, et nüüd ta juba sõi jäätist. Ja pärast mõnda minutit jätkuvat seiklemist nägi see mees uuesti seda punase kleidiga tüdrukut, ainult et nüüd oli juba jäätise poole peale jõudnud. Ja mõni minut hiljem pärast pikka seiklemist ta nägi seda tüdrukut veel üks kord, kui ta lõpetas jäätise söömist. Selle loomoraal muidugi on selles, et kui sa näed seda sama senaariumit oma elus juhtumas jälle ja jälle uuesti, siis uudis on selles, sa oled eksinud. Kui jälle juhtus see sama olukord, jälle min lasti lahti, jälle ma jõin ennast täis, jälle mul läks suhe aia taha, siis see küsimus ei ole mitte kõigis nendes teistes olukordes. Küsimus on meis endas. Kui meie ei muutu, need samad olukorrad jätkavad esile tulemaks meie elus. See kadunud poeg nõudis isa käest varanduse, tahtis elada vabana, tahtis elada sõltumatult, läks ära kaugele maale, mõtles, et seal tehitama oma ilus elu. Mida ta aga ei mõisnud, oli see, et ta võttis ise endaga kaasa need olukorrad, need suhtumised, need valed hoiakud, himud, mis olid nagu seemned tema vaimus ja kasvasid üles uues situatsioonis. Jälle täpselt samade tulemustega ja elu ei olnud mitte parem uues kohas, vaid et muutus oli see, mida ta tegelikult vajas oma enda südames. Mitte muutus tema ümbruses, et muutes seda, mis mu ümber on. Kui need inimesed muutuvad, see abielu muutub, kui ma lähen teise kogudusse, kui ma lähen teisele maale, ehk siis läheb paremaks, vaid tõeline muutus pidi sündima temas eneses. Ja sellepärast mulle meeldib see ütlus, mis kõlab nõnda, et me ei näe elu mitte sellisena, nagu elu on. Me näeme elu sellisena, nagu meie oleme. Ja kui meie muutume, siis me hakkame nägema elu teisiti. Hindama asju, mida me enne me hinnanud. Tähele panema asju, mida me enne me tähele ei pannud. Ja selle tõttu oleme ka võimelised kinni haarama uutest ja parematest asjadest, kuna me nüüd oleme muutunud ja oskame hinnata elu teisiti ja ehitada paremat elu. Mul on tohutu hea meel, et selline telekanal nagu TV7 tegutseb Eestimaal. Ma usun, et Jumal on tõstnud üles selle teenistuse, et prohvetliku häälega kuulutada Jumala sõna tõde ja evangeeliumi Jeesus Kristusest siin selles põlvkonnas. Ma julgustan sind, et anda oma aega, jagada oma talenti ja miks mitte samuti külvata oma finantsvahendeid sellesse heasse töösse, sellesse televisiooni kanalisse, et saated nagu see, mida sa oled täna näinud, võiksid jõuda vaatajateni Eestimaal ja mina usun, et Jumala sõna ei tule tühjalt tagasi, vaid läkitab korda selle, milleks Jumal ta välja saatis. Ja meie, kus sinuga, sama olla osa sellest. Jumal ennistu sind.